जाना पड़ रहा है मेरा मुझे एक बार लोग ने बैठ गया था उस समय भी इधर क्यों जाना पड़ा होगा मैंने तो बोली कितना फार है आपको पता है अगर हम अंदर पे होते तो वो तो और भी प्रॉब्लम होता है अभी हम लोग रास्ते के सामने पे थोड़ा डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं और फिर हम कर रहे हैं यहाँ से ये बोर्ड को चाहिए कि जमीन बोर्ड को चाहिए लेकिन बोर्ड ने कहा जाकर पीपल आर स्टेइंग वी डिडंट वांट दिस लैंड जहाँ पे ऑलरेडी इंसान रह रहे हैं वहाँ पे नहीं चाहिए Halo. Oh, pangalan mo. Along lak di fu a town pen kilometer isi bak situ laso along dak karbi itu mainly la tribe setum sidak dulu la pen tribe setum la da itum karbi ang long ara tum chot pen kali kapreka district pen la pen kapreka even state pen anda ke bang tumaro do oropom kasi hala hong ke do ki sung pen dak karbi ang long hinlo itu ma hempi lo pu nang kacapat jong atum pan pini dak di fu a town pen kilometer isi ang kang long pen si pini bang ki plung pon lo kasi pini bang isi herak me arni lo
paragraph 20 lapen 6 schedule along pulo je land authority ke lagai Karbi Anglong Autonomous Council lo pusi pulo tangte authority piniar ni kuna lo dam jui ke drive sa tum han ke rai pansi tum council ginang pilo kalima galang la council itum han nang pilo pulo tangte authority dum si itum han dak nang lang du nang pumati piniar ni bangke 10,434 square kilometer along li kirai ji ke apia lam lo rong pang thir arong la tribals areas long ki do tum la dak kirai ja jak konganta Karbi Anglong Autonomous Council authority aveda lo katherak me nai ke laki lo lasin itum APHLC pen we totally condemn lason itum inglong so tum han anang ke chinne ka pot long itum condemn lo lason thak si judicial phan long le kenang wegji pulo tangte ana long le ke ong long ke ilitum ilong bak tek pon me dak ningkan krep ho ingkoi thong keb la dak ke do tang kuwi ke tang ka electrify ke klem tang la pendak alang litum sai ke choklem tang along bang ke alang tum ka phang hui ke la ke aron masih kalilo la pen jat ason alang tum kinangian ke dak lo long lo government facilities ta long lo kupine sanghai ta long dun lo bo kadu ko betal tum long dun bom lo mati la hai toilet and the facilities below PMGAY la hai hem pen chenglok kadu ko and the facilities long pon lo ke dak people lo itum la tribes tum ke do thai la recognize contacted son nangi blo dang te West Karbi Anglong kupli constituency long PGR VGR along le ka non pen kalilo ke eviction nang ajir ding clue prang na si ke claim nang pot hailo pipot bini the so called very powerful Bongo Sena government kada claim dam hai headed la ke totally tribes tum han ignorance accounts la tum ke claim pon la si Karbi Anglong along le angkang pi border angkang pi ke raiji api ke api alam lo la ke rodam de pin alam lo non bangke ladak itum labang sorong ki raja jakong anda Karbi Anglong Autonomous Council authority tum ajakong avida kanjang laki is totally shameful kacari tum han itum condemn lo tuliram rong hanga ke hai lapen lumba jong long pen elected non head jong alangli ason rada tum maning je themine inu alang youth leader pen selang karjap dun alang phaning je thedum mene sita piniar ni bangke heglong daklo alangli kamangat ha ajakong bangke arum pasun tu kanjang lasi nitum totally condemn lo la dak alang litum han non rehabilitation phan thang dawe compensation phan thang dawe non osumar ka charli ki sodo ajadol hait phan lang thang matha tipin la pen nong we pen ke dak electric ta shut down lo tang te dak ajuk tir lo lang litum han matha tha dak ke dora tum han litum matha tha nang litum hemyong si ijo karena we dead on nang litum electric ASCB board of han nang tum phone ke call ji hai lang tum chamat tha la sinong we dak iltum kisung je lamang kadu we damat tha la pen alang litum non la dak ala hormu horta iltum theklong lo la bangso hormu horta la tum ijo le ke nam det kali ningkan ke pensi TV home trang isi almara la tum ke nam ben si kapang room la si piniar ni tinge plang la tum kapang room ben si kenam la si non piniar ni lum theklong dak lo la bangso a government itum han nang kiraya government kali la ke itum chini dak hangjang Kadam tang 2000 house long ka chingwai dun 6 schedule law paragraph 20 ateng pen pulo tangte ilitum handa kenang sorry lapen ilitum APHLC pen ke non galilo laken ilitum ningkan cap ningkan pho ningkan truck aprang mental ilitum ning jepon verlo lapen ke tok pentan ilitum pipon bom lo council of staff in year ni anta claim pon heda dalatum lasi alang ilitum bangke authority masih awe pin lo authority masih awe pin lo ilitum daladak 6 schedule ateng pen kachari nei aron bangke latum ke tini det khangjang lo cewar chor khangjang lo Lasi Land and Assam Land and Revenue Regulation Act hala so teng si ordun pen si pinita ladak state government atum si bang order tanang lorong lo jap tal son si claim pon rong lo lasi la bang so ke Jepang bobe der je bangke lake rada tum inside dun pam menang buk sini tum kai ta pon ver